Paunakte bung 27. Zingchiang thu ah kiuangsak ken, ni in bang hon suahpih ding ahia chih lah na thei ngal kei a, midang in nang hon phat uhen, nangmah mah kam hilou in, mikhual in nangmah mah mukte hilou in. Suang a gik a, piaunel a gik hi, himahleh mihai lungzinna huaite gel sangin a gik zaw hi. Thangpaihna a gilou, hehna a khel, himahleh thikna ma ah kua a ding thei dia? A guk a itna sangin a langtang a salhna a hoih zaw. Lawm khat liamnate ginom ahi ua, himahleh melma hon tawpna khemna ahi. Kha gilvah in khuaikhak a chimtak a, himahleh kha gilkial adingin thil kha chiteng a khum hi. A buk akipan a vasa vakvai bangin, huai bangin a mun akipan mi a vakvai hi. Nuhtheih leh gimnamtui in lungtang a kipaksak a, huai bangmahin mihing lawm khumna lungsim taka thupha a hong pai ahi. Na lawm mahmah na pa lawm mangngilh ken, na tuahsiatna niin na unau inn ah a hoh ken. Gamlapi a unau sangin inveng nai a om a hoih zaw hi. Ka tapa, pil in, ka lungtang kipaksak in, kei hon taite ka dawn theihna dingin. Mi pilvang in hoihlou a mu a, a buh hi, himahleh mimawl in a awlmoh kei a, a thuak loh hi. Mikhual ading mohkhu dia om puansilh la in, huan numei lamdang adia mohkhu dia om chiamkhamna dingin len in. Kuapeuh aw ngaih taka zingsang bel taka thou a, a inveng vualzawl ama adingin hamsia a sim ahi ding hi. Vuahchin ni a vuahzu leh numei kinak hat a kibang. Kuapeuh amah khou huih khou bang ahi a, khut taklam a sathau ham bang ahi. Sik in sik a tat a hiamsak bangin mihing in a lawm mel a hiamsak hi. Kuapeuh theipi kung kem in huai a a gah a ne ding, kuapeuh a pu ngak zahtakin a om ding hi. Tui a maitang in maitang a muh bangin, huai mah bangin mihing lungsim ah mi hinna a kimu hi. Sheol leh Abaddon lung a lungkim ngei kei ua, huan mihing mitte a lungkim ngei kei uh. Huan sianna bel dangka ading ahi, huan meipi dangka eng ading, huchibang mahin mihing phatna a ze-et in a om. Mihai sum sungah buh taisate lakah sukin sum ah lechin, huchipi in leng amah akipan in a haina a paimang kei lai ding hi. Na belam honte omdan thei dingin thanuam in, na gan honte hoihtakin en in. Hauhsaknate tangtawn ading ahi kei a, lallukhu in suan tengteng a daih zou hia? Buhpawl puakin a om a, huan loupa nou a kilang. Mualte a loupate a kilakhawm hi. Belamnouten na puansilh ding a hon pe ding, huan kelten na lou man ding, huan na an dingin na inkote an dingin kel nawitui kiching a om ding hi, huan na nungakte vakna dingin.